Head konverentsil osalejad. Mul on hea meel, et kohtume taas rahvusvahelisel lõimumiskonverentsil. Ka seekord on koos meiega tunnustatud eksperdid erinevatest riikidest, kelle kogemused ja teadmised aitavad mõtestada Eesti ühiskonna väljakutseid. Need annavad meile inspiratsiooni lahenduste otsimisel. Suur tänu, et leidsite võimaluse meiega olla. Näen, et siin saalis ja ka veebi teel osalevad erinevate valdkondade ja organisatsioonide esindajad. See näitab, et lõimumine on horisontaalne teema. Me teame, et muutused ühiskonnas toimuvad ainult tihedas koostöös. Ja igaüks meist igapäevaselt panustab, et Eesti ühiskond oleks sidusam. Ma tänan teid südamest selle koostöö eest. Traditsiooniline lõimumiskonverents on ka üks viis, kuidas me saame teile seda tänu avaldada. Tänavu keskendume demokraatliku ühiskonna vastupidavusse, mitmekesisusse ja ühtsuse teemadele. Arutleme, kuidas luua ja hoida ühiskonna ühtekuuluvustunnet. Ajal, mis muutused on kiired, kriisid muutuvad tavalisteks. Ajal, mil rahvusvahelised sündmused jõuavad meie kodudesse ja suurendavad pinged veelgi. Nagu kultuuriminister tõi välja, ühtsus ja mitmekesisus ei ole vastandid. Täna meie eesmärk otsida tasakaalu, kuidas võimaldada, et nad saavad meie ühiskonnas samaväärsed olla. Uuringud näitavad, et Eesti ühiskonnas on kuuluvustunne langenud nii eestlaste kuid eriti teistest rahvustest elanike seas. Selle valguses on konverentsi teemad eriti aktuaalsed. Ühe jaoks on oluline teadmine, et teda võetakse vastu ja peetakse omaks. Teise jaoks on oluline kindlustunne homses päevas. Keegi sooviks jagada oma rõõmusid ja muresid teisest rahvusest naabriga. Igal inimesel on oma tegurid, mis mõjutavad tema kuuluvustunnet. See kõik vajabki erinevat lähenemisi ja samuti muidugi on oluline inimese enda tahe ja võimalus osaleda ühiskonna elus ja Eesti kultuuriruumis. Aga ühtekuuluvus ei teki üleöö. See on pikaajaline ja mitmepoolne protsess. Aga millele me peaksime eelkõige keskenduma praegusel muutuval ajal? Sellele otsivad konverentsi jooksul vastust meie esinejad ja selle üle arutlevad parlamendierakondade esindajad. Eesti muutub kultuuriliselt ühe mitmekesisemaks ja meie riigi valivad elukohaks maailma eri paikadest tulnud inimesed. Kasvav mitmekesisus esitab ühiskonnale uusi väljakutseid ning mõjutab meist igaüht, isegi kui meie seda ei teadvusta. Küsimus on, kas me näeme selles probleemi või arengut, võimalus kasvada ühiskonnana tugevamaks. Just sellest mõtteviisist sõltub, kas me võimendame pingeid või keskendume lahendustele. Kuidas me kujundame ühiskonna, kus siia saabujate arvust hoolimata toimub inimeste kohanemine sujuvalt? Mida teha, et uued elanikud oskaksid meie kultuuri- ja kombiruumiga kiiresti suhestada,
otsime ka nendele küsimustele vastuseid. Head kaasmõtlejad. Negatiivsed üksikjuhtumid saavad sageli meedias suurt tähelepanu ja moonutavad pilti lõimumisest, varjutades õnnestumisi, mida on kordades rohkem. Tuhandeid inimesi või kümneid tuhandeid inimesi, kelle jaoks on Eesti saanud armastatud koduks, kes aktiivselt igapäevaselt panustavad siinse ühiskonna arengusse. Tuhandeid inimesi osaleb igal aastal Integratsiooni Sihtasutuse meie partnerite tegevustest, kes soovivad rohkem osaleda Eesti ühiskonna elus. Jätkame koos seda tööd, et õnnestumisi oleks rohkem. Aga tänasel konverentsil võtame korraks aja maha ja kujundame seda, mida me soovime ühiskonnas näha. Ma soovin teile viljakaid arutelusid, tasakaalu otsingul inspireerivat konverentsi.